Assalamu alaikum. Hotá ente lori giyé de, mobail mazé zaga nái duwa. Te abar sabung di deri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Rabbul Alamin formadde, "Idfa' billati hiya ahsan." Yar agottún bálai de burai honótte borabor no óibo. Tar mani, tar bade hoó de Allah Rabbul Alamine, "Idfa' billati hiya ahsan." Tuñí buraire bálai loi ki goró? Dafa goró. Honó maincé burai goille bálair sáñte íbare, burai yíanore haçi félo. Tar mani burai bodolla burai no diyo, hoó de riba. Te endilla dile laf ki óibo? Tar bade hoó de, "Fa izal lazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim." Zibá loi niki thakara óiye. "Fa izal lazi bainaka wa bainahu." Tuáñr de ar íbar dormiyanor mazé ze mamala gán óiye, yían de asé adawatun, ze ducmoni táke de óileyo, hoó de ka'annahu waliyyun hamim. Goiyá ki íba ki íba? Tuáñlla beci jane dile dusto ói zaibe. Waliyyun hamim, tuáñlla bóli honó ekkán házot kina sára endilla háles mukhles lase tuáñr dusto boni zaibe goi. Tóile yián óile laf. Toi Allah Rabbul Alamin añára fottí zonore e akhlak, akhlakore nizor bútore apnaiyóre nizor zindigire cúndor goríbar toufik dan formouk. E akhlak yián beci dami. Manúic ókkolor akhlak uottú dahá za de. Uggúa ekkán zagattú añçi zar, foñtor mazé dhac dhum maincór sep felon, maincór muúntu beyadobi gorí añçon, ín akhlak no. Fan háiyore ziyát ziyát sep felon, ín akhlak no. Manúic ókkolor akhlak cúndor óile manúic íbare duniyai izzot gore, zehón ekkán zagar mazé manúic íbare respect gore, ki akhlak cúndor de. Toi honó ki loi hórafi gore de óile, íbar zodi badola zodi bálai sáñte de de óile, manúic íba one mane onek gane buzí aibó. Ekkán gótona hoibar mone hoór, kintu ere mobailor mazé zaga no táke, dhac gorí mobail bon ói zagói. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ebbar de asé ekkán zagattú zar, tar de uggúa bura maiyafua lot faiyé. Bura maiyafua íba dargór tará loi zar de riba. Ettór mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam de asé dargór tará hañdólla félaiye. Tar bade zaite zaite maiyafua íbaye hoó de, "Ó bái, tuñí honnúa?" Hotá hoilé mani Allar Rosule honó juab no der, ar tará endilla loiyé zar. Íbaye galali goré, hoó de Muhammod uggúa aiyóre hoó de einle einle, hoó de ki gorér, hoó de añárar bútore gail der, ke ke hoó, dhoóñr dhoóñr galali gorér. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore gail der duwa. Íba Allar Rosul fúne deikké. Ódde dargór tará loi zar. Foñte foñte galali goré de asé. Zaite, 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 gór foijjonto foóñsa di bade, dái edde thaim mazé, "Ó fut, thiañ no loibi né, tui añáre dargór tará aní de de," hoiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Thiañ no loiyum," en hoiyóre, en hoiyóre. En manúic fúnno, zibáye thiañ no lor, añí endilla manúic lon no fai honódin. Ettunor mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam juab de, "Tuñí zibáre galali gorór, íbare," en hoiyóre mazé toratori, "Ó mara, añí ettór gail di félai de endilla bála manúic, íbare," en hoiyóre ehón musolman ói giyé goi. Te akhlak, mobailor mazé zaga nái hísabe toratori hoó bála gorí de báiyain. Tóile añára zodi akhlak ín añára dilor bútore aní fari, añáráre sai manúic ókkol bonibó. Yad asé zin bála akhlak ókkol asé, ín de asé gaire komat giyé goi. Añára ehón de asé añáráre, añára loi añára no boni. Ek áte maramari, ek áte dóradóri, ezzone ezzone hínsa, hásorat, yíanor dóri añára fisé zargói. Acá gorí incállah añára fottí zone nizor nizor akhlakore banai. Ei akhlakore, hondilla akhlak ín cíki cíki gorí de asé nizor zindigire thík gorí beggúnore toufik dan formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.